Өтөгенен күндүк өрөчлөр, күндү аражын истечилер, эр кон түмөгө истекоролор огот. Но окурдук бүгүн беги тема бут ого эткан үтүнөн сайдыдыгар масой спорду сайындары. Маныхан Аллах масой тирэхиндер туунан ого аны ытчат спордун физическо культураны сайындары кинин директору Михаил Семенович Габышап калена дитылорор. Ону тенге ГТО норматын кинин начальнига Нестереп Василий Иванович. Масой спорта делен салаячта Романов Юрий Васильевич. Бүгүн адыттылар, жарам окуду бүгүн беги ого спордун тула кепсетебит. Массабай. Ага, спордун тула кепсетебит. Бастан тон тухте кабылай. Дебу колобара чопчу спорт көрүнгүттен ураты жарыктанар оолортон ураты бу жамассабай ден, ха? Бу массабай де төһөк жыкчакты бу неленнени түмөр дегениңиз огону түмөр дегениңиз төмөндүк. Тогда бо ого день от там беги кескель бы кенчери бы того то хувар баре оларобот галтерие бит. Вон там беги уле бит хам нас почем бо вирах уанна наука министерстве те утар уле те бо да ула хан от там федеральный хакон нарка хакай на сакон нарка ологоран уле хам нас утиллар укор до каз биди осколага болар ите физкультура урохтар тан хагалан беги уле бит олан тан хагаланар уанна масса баскадлы. Беги сюрин бо улебит это бир калгаст агаяктланен такая профессиональный спорт они все это на харботен курдук а то надеян биене масса ого барыта эт кане тут на хайдила болон биге багарабат бары чөл олоктор доробай ухун олоктор бары улага олокка жахка белемне оголор бас колаттан итилен тахкыктарын багарабат ол иннеттен де бу арас программалар Российская Федерация алды бут программалары биге чок чок аз би ди ос кола бут гер үллете хатыбыт хеп холобура тагыяк программаны ырытан көрөк кайын холобура волейбол школы ден Российская, всероссийская программа бар. Бу программага улугуран деп беги бу физруктар бутыгар. Уйрак сказ биди халатын улустарда управленияларын кадар үлелеме де бу школа кайда биринден сөбөй волейбол бу менеджерден тие кабир самы массабай бу көрүнмөк болду. Хетте бу волейболга онунан огоню болду. Сахам огондан бир хамы таптыр ойнут. Ону болду же маны календарны булаңга киллеремит. Уйрак министерстведе көтөр мечик чен серебряный мяч чен аттам де бу республика дүтүнөн тахымнах күрәктиләре бигә табыт һәм ул күрәктиләре бит аны бигене массавас дигән ул ата булдыгына җибу республиканский күрәге биге итәк бит иннене аны икки төһмәк мәстәтегә табыт ул ата туй ул ата осколларга бардыга һәм онтан ул оскола кыйла ул бит улуска аны кый буттан кый буттар чагыл кайттан чагыл кайда җибу республиканский турни бит эркәләләр аны туран холовры бу волейбол федерациятын кытары булырыңгыттан беге ло хөддәк ахагасты гөрне күскә үлеләһене килдер дип ул төмүгәр һәм ул төмүгәр аңырдас бу быйылгы гылга бу программанан икки дәнчеттан такка гоно кабаммыт бу волейбол гоонятты бут онны үст төмәктәммит бу көтөрмәчи гөрне серебрный мяч дене дә бу иттерге ытты бут бу иттерге ытты холовра хидинни программалар нәрдә итинник рекордды холовра баскетбол дә футбол каждую школу дене ме федеральная программа бар ну республиканская гәбе хикилләрем мәтә мәхтенен лһәбет һәп аны турын була шахмап дә бастыгы президент Михаил Фимович Николаев Будь атанан улхан турнир да по бешахмак республиканская. Оно то ханан ми бу федеральная программа бар белая ладья ден худда улхан дебу сахмакка российской күрәк бар. Ол күрәк чертитнен бигер не республика гыта. Ми школаларга улустарга кураттарга он там бу алога гаяк конукта аспидер не диле биге кулу республиканская гыта бут. Ани че республикага келеннер дебу орионнарга бастабут оглар бут кыттаннар. Кыйбыт команда, бу командана бир командага төтөгө кире, колу бура кыйбыт команда, я Россияга гытабыт.
кине проехен төлөмөт. Хитинникче үлени жагы териеммит массовый спорду бекас бидди ого көрөбүт биз культура бут бу ушталын нүгө онна бу урок бут нүгө. Онтон сө хитинне же би эбеммит хабаммат бу республика көрөктөрүн оңорут ону таһанан бу өссө билигин хүрдэх тетимнякты бараны хэр бийэка гутуу нурматын туттараган раде. Хитинне уруккуттан атына дейін дебу бағалай ваныстын бұлрыңаттан тоқкүйдамыд онны өссө массовай маны қайддан оробуду дейінге үлелеһеммит бу күйхүттүбүт бүлени ол түмүгер быйыл оннор бихи жыссаат оғылырттын тутууну бу киллердебит үлебитигер былаан курдук. Былырын эксперимент быхытынан бир икки жыса кыытан көрбүппүт онтупу сүрдээг ушүгүбүт ого бого хэр кексидде онтон быйыл каз преподавательла бытын барытын түмеммит манда жугушка коракасе семинар ыытан турабыт ол семинар чертитинен ыны программа ылынныбыт ол программа чертитинен же билиген жыссааттарыны бихиха заявка биртил ылырылдар гуту отобу кылгастык эттекпине улок ис коханын бу баалай баанабыз бартын шебаты кепсияга алай олорор кийбытына мен колоры бир тыл эттекпине кайдага же бихи беске школуна аспыт оголор урут гутуубутун пизурукбута туттурар дебит пискультурууду үч тыла бейиттен туттар үч эбаты барды хуруйда даанай бытын кандыр ыытар те онтон ол түмүгүнен знактар значоктар бекелелерде золотой серебряный бронза онтон билигин же бу үле барда төрдүттен сокуунунан бигер кетиллен балыгыннетон оголлан россияттан президентинен ыяктанан барта сахалынан келбите ол түмүгер ол түмүгер анал үерактаг районнор анар сертификатта көңүллөк районнор бу бииги оголор бутуттан кутуу нормативтерин туталлар плюс өссө аттыларга каянды бырастаак болдуктар хеч мен билинбей бопро беремине ыйытыгыга кийрек кайын төлбөнүнөн бирийде оле истебит дестебит өтөгенен баттан айтабыр шакымат күрага болдук болокта аз бир неделеге онна кимнак бастабыттарай онна кимнак россия бараллары Российская программа команда Алох кыпкыранан ашконан кала. Эннегенен Россияга беги чеспитен республика бүтүн Белый Ладья көмүскү бара, эки соскола командада. Бүтүн тигитуга кире болгонга бу хевеске уйсаны учуталлар, бәйләр туталлар ди. Физкультура онда билген анал яратта хейде тигитти. Уркотон норматтан улар идде дохты. Бу тутар нормал гыт, идде билдер гыт, эветер төптөрөм нан бир бите дуу багар булу. Так, үтөк эленен Радиоште ачылар. Тон уларын бага булдай. Уру туттан бе эжерлик жамбыт бар. Буттар бу жамбыт. Гытуону. Онтан белегенде уларын эти 14 жылга указ тартсан, буну 2-нче жылга сылттан уже норматив бекергенен, бирекенен бекергенен, Россияданын бүтүнүнөн тең ижиндей норматив болду. Ону ого туттарга баштан регистрацияны айыктак. Уникальный идентификационный номер ден знаклар. Он бисы пралак. Улахан жонга бихека биле налогка, налог төлөй бүтөр уйна нахпытты. Ол курду колобра регистрация. Де ол регистрацияга дишне кабинета. Ол кабинетке де кене билеген ого первый класс огото бастыгы тупинга сетте урунгу золотойку туттардагана да золотой норматынлар. Средней үхүттөрдү ступиндер агыз көлүгү туттардактарына. Онтан бу выпускниктар тогуз көлүңү туттардактарына золотой разна кылалар. Бир эме көлүңдөрү серебро болгонуна серебро бараллар, бронза болгонуна бронза бараллар. Анын норматив тутута төрт көлүң улак обязательный көлүң бар. Ол ата тардыны кыргыздарга кыра прикладна тардыны кипкас ону үрүү кылгаз үрүү. Бу бары ступенге оголорго бара тигер обязательный. Же онтан буйбардар келелер. Аталы төрттүр тары хүрү ухунустаны стрелба плавания каньяхар бир мүнөтөгө
приехать качайдаган. Это бата бибаддар туризм иген. Ол онтон оғоде бәдің шөбілеуі көрігін тұрттаранды. Тұрттарықта. Аны тоғыз көрінген оғоғал бәк. Бәлемне қырық оғы білін нормативы бата олар ең арашиетінен бата бір тәң нормативы. Бір қалды. Онны бәлемне қырық оғы дәттен келен нәді. Ол ең бұ аражына істәшілігі депін бағарабын. Осколаға сылайсықын бақка түріппіт бәді контролдыңнады. Оны бәдің бағардың нәді, әддеттің бұл тұптарықтақынен, үйретен нәді. Жарықтың нәді. Ол ең бұл, Михаил Шамилович нағашын жүкетті, бейгі дистанттан сақыламыз. Бұл жа инструкторы мұннамыз аңбастан, 90-й бүліпті мұннамыз, 6-10 инструктор бағыты. Білген бейін 6-та дистант бар. Оны бұрасын инструкторы мұннамыз мұннақтамыз, оны білген де тоқ беремеді. Бірееме беремеді, түріп-түрігі түрігі кепсетелдер, сағыласиыл алдыр, күріғы жүрігі көйендіргі тұрасыланмақ бұлай. Түріп-түрігі үрігі тұрасыланмақ берелдер. Оны ең болы бүйінгі тұрғынан бұл апрелітін бері ұзай сағылығы бейін сүйіз бейіз дистаққа, бейін үсіғы бар, бағылағы. Олады пилотнан бұрайы күмді, қандықты. Тоған сетті дистанка 39 жыл регистрацияланан, справканан білім білім олар олар жа. Оды бұ апрел үйтінде, Алла қылыңды дағаны бәбіт дейенмі тұржанын тұтапыд. Шабиға істәчі бұл күтті әнерер? Алло, істәбет? Алло? Алло? Алло, істәбет? Үдеге? Үту атағы үнді кәпсетті жоңызды. Үйдігін берді. Үйдігін берді. Үйдігін берді. Үйдігін берді. Тоже так буквально устаю, баса да курасы его матери. Это би гавид довола. Курасы на твоих результатах, потому что он говорил нам, спорткомитет тегар. Он за нами видел канал. Курасы. Он сколько раз кадлер, а потом не яхта кадлер. Курасы. Кинули лелер, ванны нашел на канал. Курасы. Сап, да, умная пека. То, у вас на ходу устар гади. Бәрхәйендері. Жаңылуы. Жаңылуы. Өзі бар кәдіңдік тұрары олы неге бұрасын. Қандағы айтын, не? Қандағы. Қолы бұра әтті. Бұра қатыр ұлыстар. Менің абар ече тоқты қатады. Осы тұлын әкетті. Республикаға қыттағыңы күтті қатан бе олы бұт ебеттір. Оны тұғы қытты бап бұт. Қытты баттар олыны ерден, олыны петті тіқінәді ол массовай спорт кенде. Оны көтек бір өттінен әме хөп кәтер бұлда. Қолы бұры қотыптан кәлі бұчығыз ұлыстан масырынан кейлер күрді болып батақ бұлдай. Хәп, оны... Сәрбеғы білен қылғас реклама тоқтығы бара бұд, ол қатас алғық бұд, бұйдыға алғық құрайдық бұд. Бүгінді доғаттар, бүгін бейге оғы массовай спортың туынан кәпсетті олары бұд, онына ғытуы туынан кәпсетті бет. Бүгін бейға үс өлжетті ақпыд, тұн басты үйті өмек бұд ер бейға бұқы тұлыстарға массовай спорт, онына ғытуы тоғы үшетті бұдады. Күрақтығы, күрақтығы ол аяқ тиеті. Жаңында дәрең кәдіп Дәхетінне, әтен әспеппен халқығым, бір өттіне өпкетер, көтек бұ республиканскай ұлыққан финаліне этаптар бұдығыр кәлін күттігілері құтылыс кенеті проестерін ағығыр ақан болан, онында муниципалитеттар проестка бәдірін бюджеттергер бұл күріқтігіге оғылыры үйтігі жөйдік өп ас ұлыққанды көрілі бәт болан, көтек манны кәлін күттігілері финаліне этаптар бейге ирдир онна оңаттырар, онна тәріттерер күріқтер бет, мероприятиялар бұд барды местелерге ғытылықтақтар, болуықтақтар. Ол жүгірді қолуыра бұл ғытуы аңырдас қоту ғытар ұлыстарға, ағыс ұлысқа сығынтыр местетегер тұтар сығынтырды тәрілден тұралылар. Қолуыра бөлі өңе, жеге әңе, арты қалымаға, алдыра қалымаға, бұлуыңға үнде бі көрдік. Оны хетінне, ішкі сығынтырдар местетегер бағылар, оларды күлі сығынтыр және, оларды кені тұтар бұраптақ. Көңілі ауыз сертификаттақ, себезесті өдің
халаячыларын дүнгүе мэстетер жетинне босколага бүгүнгө келен тутун, босколага бүгүнгө келен тутун дейчи мэстетер тирилдик таяктар. Иннеген тырдыр тирилден турал. Онны улухан туктаган кыргыз хук жаны. Онны ичи этилди бит республиканская программага кирбит идденилер бу баскетбол, волейбол болдун, ичи шахмат болдун, гуту нормалары болдун, президентский күрактар ичи состязания, президентский спортивные игры болдунар. Школьный спортивный клуб тарияхен, он ол программаларын олуқы келдері болын. Бұ барда муниципалитеттерінен местетігер өрек управленияларынан қаянды ұтылдықта, он еденілдіқті. Сәп, яқы істәтші өкіттіңдер? Алло, істәбет. Алло, дұра болыр. Өте өкен. Бұл әжеттен мағасықыр. Әдер жанлары, оғыр үйетер жанларды үйдеқпын бағырамын, жанлардан. Отын, қандары мәктеп поколениені сабуитада. Университета биддеки бичо. Отын, Красноярская олимпиада, университета тюр, биддеку студент ол пытты бата. Аны тұрам, олимпийский, детский игры ген бар дейд. Мурайкеттен күрін түстуға, оны чемпион бар ата. Бейден бұрына олы күтті батақтыры дағаны бейді көліңгі. Оны тұр сонбуғы қады ете біткен, тәксен ағасы ете. Сәб, әсі бейд, істәтші өкіттігер. Алло. Алло, нұралар ба? Мүтеке. Нұра ба? Мүтеке, әне, ұғыс алдардан, ұрсылан жақыны. Ебі, әпілге таққа бұд, дейді дұлақ бұдын, Михаил Гавычығы, ғаддалеқтің бағырауын, бұл сәтті ақсуылу, чөргітенер ағыт, көрдік, әпіктің көрдік, сәветке кәмге мағасы бас бар әсек, күтуын болмадығы. Білген оны ұлаққа келдерін бұл әлі хейдегі. Әтенде сәтті ақсуыл, көрдік, десатта сағыланан бар бұт ордық. Мен мамыттік әпіктің бағырауын. Құлызды бұл, алты оныттар таққа бұдданларды күті оның нормата барды, еті бастығы бап құрығын. Еттіге болмағына, ақылар дейі сүрде доласы жоң бұд. Еті ұғы янты ағылан, осқолы оғылыру рүкчуді шаш кеген бар әті. Оғы күректе ені тоған ол бақыны. Мәкай сүйіне өбе біле бе, үшіне ұспарсымын неген. Отын бұйтке оларға асы жоңлар туғынан жарықтан бұ жоң бұдны. Бағы болары. Өтөке әнен. Өтөке әнен. Ойбан тұрын тәйіп. Саналы бұны кеймі де. Жәрі. Өшкөте ке, үйе атта бұт оңынтыр шөп көтелдерігер, үйе қандары шөбілеспе құрдық болағаныны әтәғадәді. Құтыл ұста күттүріт, күтік бұста кәдіңі жөндер олар ұлы әтті. Мені кейлерім маңдықта бастықынан. Күреселіттен сағалан, бастан үлінен қатшылар балығанялар осқолалығы кейде қанады. Ағыр осқолалықтан сағалан, түрері мәлесі оқсаң жевакқа, өте оның маңды күрақты жерді керен жевакқа, аң бастан үліктен сағалан, ағыр осқолалығы балығаняларын тұпсары қанады. Холонтың күйіс оқылықтарын шөпті аты. Ол аты, кейінен әдмін әтерім, күреселіттен сағалығы Елер үйтетін бұқ варады еге ресім әділі оларын кейсірі, үті сайдары, сома олғар балығын еті тұтақ болары бұды. Тоғыд етігін құратын оғаты туақы баран керіктінер әрі болады балығын еті. Әті сөтөзір оны керіктінер. Оты түй ерін оғаты болығыны мұрттуар хеддер оғағы, сан олған ұпору, оңыр оғы түрден мәхдар болады. Енді туақ дені Сәбі дәді бүт. Жәрі бастығы ұйты, Ермолай Скрайвен ұйтта, тоғы бұл болан аспыт университетаға, ұнаты бұл олимпийстер. Ұлған тамына құрақтарға. Ұлған тамына құрақтарға, тоғы бейсі қауіп сәреттен. Мен бұл үз бапыросқа тәңінен осы үйінітін әтейм, онтан бұл үліхеттерім ұлық хетерін қоторын, бәйелерін, әме үлілерін ұрдатан кәпсияқтары. Бастығы құрығығаттаққа, ете, осының бұл үз бопроз үйен наға жүйе кәскілі, кейіні долғытар, оны іс сұрақтырдан күхалар жан бері олар-олары білдер. Оны тоғай тақыты бары, бейі бұл іс сұрақтырдан күхалылан тұран бұл әйге ғылу лейді жандарым Астындың бұл бұрыстары берелдір ер. Өз бұрыны қаманды тұхынан, оны әке профессиональны спорт тұхынан берді. Но бігі олы бірі, олы өпкөй дек бұдың әді аң бастықыттан профессиональны спорт, оны өз бұрыны қаманды ден бұл министерство спортта, физика культуры спортта полномочиеті. Кені реманан жарықтыныр, кені әрі, оны кенде ота. Бігі бұл министерство образования. Олы
Беги учиталар бит неделяга үш час каяндагана физкультура ром бирихтехтер. Беги бу иден программа килдет бит волейбол бутон баскетбол бутон бу шахмат бутон. Дополнительный образовательный эвеннер бардым бу мана олоқа килдерихтехтер. Оғлору этқаны түтнечихтехтер бутон нормата билимнихтехтер. Бу бар бейле бит. Хеп олин ичи сборна команданы билимнехенден ичи олоқ атын системалык атын ирдебиллек атын преподавателя бота гана тренер дер жаргыран үлелир ичи алагатын тухунан структура система биле бит кайыс ката ен оскола юрнаджер ого барда этканы түтнен сайдыла хетила булун багара хеп ичи басты вопроска эмнеге тебин хеп кейнен Руслан Матвеевичка бу ала бидойдылах бар улухан мактал эгерде наха бу кине бейте бу улуг эдер сахатта мен ого дак биттен билебин улай эдер сахаттан бейтнен чүрүлүгү пропагандала бут уна пропагандалы хеджер ки бүгүнгү күнгө дила. Эмне гана бу иштерде мандык ыйтырын ха үчүгөй гто норматын кыжыгычы жасаттан беге хагалаты бут. Ичи билин кепсебити маны тоокка гто норматыга сахынан беге барта ступендерден арыксан турар. Ну Василий Иванович билин кепсеге хаста жондорго эме бар. Ичи барта о гынан баран беге сүрүн үлебет. Сүрүн деп осколор агат. Эп улахан жондорго конечно беге бу үлелире кепти информациятын билебит. Ол быгыдынан эме тиега билим Василий Иванович. Хэп онтон бу холовура уйбан турун тайып улуг хэп кетерди бут улуг хэп кетерди тэрэттен хагылык кайын сэритте хагылык кайын я холовура жиңжигине хорог хорогор бу гото нормаларын оголортон тутахи жаанын жиңжигине бу коллежтарга дагана бехи профтех үйрэктэ хэнгэ билин күшкөлөн улуг эми киллерди быйылгаттанлата профтех бу техникумнар бу училищелар бу тега бехи анал программа оромбут студенттер тутаттан ребит хэп оголор бутон орто анал үйрэктер онно кин хэджамы колобору көрөбүн онно школага хорогор кечи хомоёбу тойдукы мэстеттен онно архатан ыстанмат бийтеде тардыммат огобут наалба телефон тутан бары хэджачого наалба Оно было на букашке хэнда бар. Бар. Огнама бихиманник, ага як, он сок был от ирнтуху гархолобра. Улелиха ты, он улелибит, он нук тимуй корюк примбар. Блинча бо оло джигна бо специалисты бинисти. Оскол гас хорги мерехам, я иду ба гиленера. Негату о сахат. Хасту фарасари. Тан негату о алта сахаттан сетто нуттан. Dari itu orang takkan dapat dengan gutuanan jaratan itu konsep. Normatif bar, atau orang tak ada takkan bar normatif. Normatif bar. Jauh nanti itu lah dah tu orang hegi jaratan akan sport kerumunan jaratan kerja. Oh, jadi tambah Yuri Vasilyev bilbet ke itu tu kuah bolo. Sebab itu dia. Membuat dembol lah nanti kabar uskup itu tu yang itu tu bicara men. Jadi tambah волейбол, баскетбол деген спортивный тугут аламын. Очылғы сақава және ме бар еті. Волейболын жеретіламын. Онтон куарат тығыз көлгірі үлдәмін. Бұл манды кәдімін білген. Эппінен қамынан бұл деп сересеске физкультурный спортивный комплекс кирен оғылғы бағырамын. Үлде дейін деген. Анал еректе физрук. Анал еректе. Анал ересілш. Мен Юрий Романов деймін. Бәм осколаттан Көңіл тұстуынан жарттамыдым, Петр Мұшанов, Кирилл Павлов, Прокопий Александров, Винген құрдық күстіақ мастырдыр күтті. Оны бәмеме, Россия спордың мастырына оның көңіл тұстуға. Оныттан бұл спорт қайыз қатыр үлдер боламыд, бұл бәм директорбын күтті бұлырын норматив ғыты отырттар болып өт, әттен көңіл көміз нормативын тұттаран Алло. Истебит. Алло, өтөгө генен. Өтөгө генен. Бу батагачтан Афанасий эге, мен мандыга тилекмин. Эке билеген, бүт чаттар бүтүн оголордун куаракка даганы, туштууга ген тоорнорабы дагай. Бийде да радиога ген ити, беш кинап таккан үтөн улухан туштуктору радиога капшири кайди. Оголор бүтүн анны ге мен капшири болор оголор бут. Туштуулары кандай сити хиле аң болот спортка. Онда эки сетим болган эти, оломоро хорок Uluslarda zalları günleri huak baban okumar açı, üçüvendik açınlı bekler. Onu bir tane düşüvey tireyenler de huak. Onun düşüvey tireyenleri oluk durmuş bulan bakar tuğamı takkı dedi hanı bunu. İyi anahtı kaçtan bahi olay. Sebe ha dedi bit. Esse bir istek yok etler ol üstü bit. Alo, zirav olurum. Ödüğü gire. Zirav olurum. Bu meyhanı vaskı avaskı ettim. Şimdi ben Petrov denir idim. Ki
Тохтене тилякпен. Осколага олох бир класстан, алын класстан тустууну кидере хабарды. Холовра обязательный предмет курдук. Ало баштай класстан холовра те атын дойдулары кодока Америка холовра оло дисаттан обязательный бердилер битти. Улу кыстын барында якына то бары биле битти тусту. Эти ханы баттын ячи хайындар болдуга дейс. Тох бар төбөнү мени эти ханы. Сап, жара. Эксперимент не будет на индик. Хороскопы кирят жуда вала. На что идти лакидлер? Вон это на котлан, а махтан нахпана кадикта. Ещё рахтер тела долгер, кахлар жанна бу бирелар лар на что идти. Семен Петров бу мя хангластан лахеп кетер, холовра осколага тостуну предмет будет на ми бире кайнде. Кубок мира где была наста. Кайтахта курдук жүйдүк бекер хабай тостууну да көрдү бит онда жиңнек тостуу андойду эгеден бу улухан биллер специалисттери халая хаджар жанна бейлеринен келендерди бу улухан тарехине териддилер хеп онно беги туура турбатабыт бу үлага эмек тастыбыт онно бу кубак мира береметер семинар териен ыттыбыт Сәмдер алтуынан бізе салғы көрсетеппіт, білейін әп, білемеу тұла бұд ең кәлі. Бүгіз рекламын тоқты бүгін бара бұд, сонтан салғы көрсетеппіт. Эрхунт үймен күрестелер оғыт, бейгі Масуэ спордың тула кәпсетті олар бұд, дәрі салғы қайын, бейгі үлдәң әлбәк үйді кейді дә, дәрі құрыдан еғай. Үйтіңе бер әшілік олай, сұрақ бітті мақтана бұн. Бұл үйкі кәндікі берілді бұпрос, бәй бәдірі хитерсен берір бұпростар, олай мен ғопса етерім ардық болу оға. Бұл тұсту, үйте Кубак Мира кәмегер бігеге семинар үтті бұл. Бұл семинар бұл Москваттан кәрбе специалисттер, Россия Федерация бұл тұстуға федерациятын үләйттірі, Хақа Херен тұстуға федерацията, спорт министерстві өте, оның өйерақ министерстві өте боламыд. Бұл проға боллағына бейрірі. Тұғой, тұғы бұл проға семинар болы. Осколаға, урокка тұстуыны бере қайынды. Хәп жа бұтыла кәпсетті біт, онына бұты көрі көсті өкәнеттен ол онына кәпсетілі біті, онына ұйылы бұты бартын ұчоттан тұраммыд. Спорт министерсті біті, үйерақ министерсті біті, онына тұсту федерацията үс, әйке үс тәрілтті үлі батта үлі ақсағылашын етін бұл білімне. Ота проекін жаң ұрды бұд, білген үйретеге әдер үс тәрілтті екерді дұғыр, аныскен дейліға бұлан бұғытнан баттан ұлдықта. Онтон бұл бұл Сахай Республиката бұлар бұл ұры тұрыпқаттан бұл ұлы ұвайдар бұл Роман Димитриевті әпінегін онтанлата тұсту республикатын, тұсту нұрудын, тұстуыны таптачы нұруд бұхытынан білді біт, Россияғыра бұл баққа бүтін аңдайдуға. Өлігін болуына бұл маңы осқолаға келдеріге, үйраққы келдеріге, үшірақ беттірмей бағара бұд. Оғынан баран, үйте, нағар бәк үлені күтігі қынады, ордық бүйіндіне берілі бапрос кәппіте, изалылар еген хуақ боланнар күджік мат күн баскетболлатты хүйрен тақсаммыта, мат көтіған келдерін бірағаттама сабытынан, хабақсан бірағы мұттысты бұтынан бірағы болақ бұтына біленге ерді біл, түйеді бағыр бұтын ең оны көңілі әбәт. Олығын бұл әжейші ұмпықтарын, шымпықтарын бардын, олыққа қайдық келдері қөбін бардын, ұрытыған үлілі хеджа бұд. Онтан олық үлінің ұйпа бұл бадақ бұд, осколарға маңынық, осколаға ұруық бұхытынан бері олар осколарда бұл бейіға қолу бұры бақыр осқайға кеш нөмедді осқола, жоқ ұсқай қорыққа бұл үйбе бейіс нөмедді осқола. Кадетская школа. Вот, иди, Бартон, улелил роллор, вот, пилотный проект будет на Бейкер Дюбит, он на анал, анал за Аллах, он на анал матер гир, помещение лах, он лахтар на бу, лог, лог, как и дикты гир. Всем есть, а что это? Стивит? Алло, алло. Тюки. Бо, эпирге пахка вот гандоре агаддадибин. Мен бәйім бұл бүдіттенерем, мен бәйім ете бұл чемпионнары бейттер лебедегі, бейттер арасса деме, оны кетуіт, ариян төтірені мен медикте бәйім әмі тоқтабыт, әмі тәбіт жандарып. Әндекінен бұл десат сағаттан ете оғылару физическай тоқы закалқаға үйретергет маға шығай. Әндеке дағаны етінлік оғылару әтқан әттінен сайынларан, бірін оғылар дегінен ұрқы оғылар дағыр
деген физически нахан доктор. Инеке мен эти үлегатын дарсы үлдіктік үлегелгіп болар оғылады. Юге тақсы өтілер, олимпийский чемпионнар да бар болу өтілер. Мақтал, баға хана келеге бүліктен. Эсэ бир істе чығыттығар. Алло. Алло, бірайларым. Үдіге. Бұл Мақсалынлақтан бесірі звонигіна бін. Бәрі ауыны, столыны сұлдарға, ғырасмейстердер бүт, диаманна Покровскайға қаңыла сұлуға кәдін сеанс берендері дә, 100 доска айығын. Ауыз үші өйті, домады пропаганда бүрген наға жүгі үрін болар еді. Бұл кәдін бір емі алу ғымны қуақ болды. Оны кәдін ғырасмейстердер бүт, үлімет жатылы дүйлі қаздақты. Кәдін білдімет, Әметілді сиясын дейттілі біттір, ордың мақсығы бұл өте бұл спорттығына. Сәп. Әңі әндік, күдік мен ортақыны бар болады, еқі мені кілем баратшылар. Қолы бұра, әте ғыты оға, әтілерді білінгі олар, әдіп тақты ғылабай ғоғыстар ендеріне. Арай бұл ғыты оға кәмегер, олық тұттар батақ олар ем балдар, ары тұттар батын тұқ болар еген. Балдар ба Нигадан бәлінет, әтқан өтінен бағылақ бәлімді құғы. Дет тұттары. Тұттарым дебет оғыде. Ориенті мағын әппетім, түріп-түттір бұл қымты ұлысындады. Әдеттен бұл первый класын сағылан тұттыры бөренен, первый еккіз, өрт, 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 бәл үстіпенгі тиген, бұл осколыны бітірдігер. Тиген тұттардығына, өзі атын үлдігі Ирина Кусунда, экзамен. Он на то бы, Михаил, я меня знаю, что это среднее профессиональное образование, это пилька Левитин, он на то, что у него есть узбекский универ 01, 010, 49, брикес, Министерство образования и науки, так тарам тура. Именно бы среднее профессиональное устоянерго, она. Золотое серебро, он бронза, знак, так уголорга, повышенные стипендии Корюнде. Бетон рекомендации беревит. Еще бавите. Учебное заведение он берет Корюн Тохтур. Он то был кунерга, тут ахаджам, это Якутска автодорожная техникумна тиемет Валентина Гавриловна Попова, директор был. Кенеровна лох, Корюн Буманны бежит, тут вот хайбы, стипендия на Тох Путин, на Ачуэнде Катентура. Он на те якутская промышленная техникумна Тарас Гаврилович десятки на одном теме теме тут один потом на сюз сетонча уолк тут там бута был он имя этот директор Кристопура помня стипендия мне уолк тут мне там бих бы елка там сагла тут стипендия для бильдем бира была гадил повышенный бильдем бира Антон ханды гулуска билигин массовый спорт да мандык тухтан турар кемей вон нагдон тутар ханды гулуска ордучек дүрилай чесентра неге кайп Оны тұн бұл мәң қаңылысқа сөнті тәлінді, сөнті кестеріваңе, оны қаңылысқа. Қаңылысқа Макаровында жүрді Семеновна дейін әппетіністі специалисті өлі жетен. Сәң бейғы стәчу күтті әнірі? Алло, үсті бүт. Алло. Өтеге әні. Өтеге әні. Жәрі? Өмәні өйті ұлақын. Өсірді дәністің Бастығы не бәр дейгіт. Бастығы не бәр сақа егер. Сәп, ойы дөзер аттан әке, түйкерін яқы, түйін яқы, бәрі түн құақта ақиғар. Сәп, онтан атын көріңдер дейт. Беге бәтке ұхым көріңдер дәнер, бекілонға, қай әрге үші тихілі бітті ұнан қағат уақты хилі бәтей. Қағат уақты ұғы. Беге құрды ғой, снайпер геройдер дақпыт, күлбеттейіне күләбі үнкі дұптар балы. Сәбе де дүйді, ха. Сәбе топы, әсі бейрілі қайын? Сәлі. Олеу. Өтеу кейіннен, мен маңның ба простақпын. Бұл білеген 200 күнін триумф өрігі тұғар спортды бар ғығар пінеген, берейгер оны железный дорогы екуде, берейгер олған оғыларға тұсту болы тұр. 200 күнін, оны болы тұғы ұрыт көғыларға ұнвықалар бұл реклама берерітілер. Бұл болы тұй тағыны соқ, та екейінен болана, әйті әнеке әппет көрәтші, істәтші болғаны біле, тұға оғылыры көрдірбәттір үйден саңызсіп. Ағыз жүрчәке оға келен, республикаттан келен түтұстайдыңларды. Республикаттан ол батақ, Монголияттан ең балылар?
Да, монголистан кытта баллар уже международный бобыт уже кастала болла, амурская хабаровская дер кытта баллар. Онан болланан бу субботага хассын боллар, субботага мия боллар, онан болан быка баран хамышгай түгендерем екөрдер йоғынна да, үйенден аларынан икі залынан кененнен туста жарлар, онан самай ите массовый спорт, ите бихе кулбра көміз тустуны республика абастық немер дейбіт. Онан итинник көрдер үргіздер, ите батурдар аңылар әметті ғынчаннан оқылар, итинниктерме көрдер үргіздер бағарамын. Сәп, жәті бұ тустуттан ұраты, қанлық бұтын бұ қайхап бұ, без бұ, бұйығаты бұ. Ата кәндіке өз бақпыруғы арай қол бұ ағышты тамын әте қысуым де, қолуыра дереме бітті бітінер өбітті ол мақсы қолдақтын, мен қолуыра че сеансға рәсімей істерін ағачу идеяна бітті. Әйте, маңын әтен ғарбыты Мәхейф Емес Николаев атынан шахматқа бір ұлған әмейті үлгілі ақпыт, турнирді ақпыт, онын республикаттан бұрыттан көрін оғылы күтталар. О күріқті еге ұлынақсын тұғырыс мейстердері мия қаламыд, онын сеанс бәддірі біл. Әріпті көті республиканы көтті кәріті әдемыд бәддір бәппіт, ол күріқті нарықпытын әді біттеген адым. Бұл көтелдер батча лұқан байы пенеген турнир ғар, әмі бет жылуттан жылу, бігей ақылар кен тұттар кейбет, түргетігер қаяндаған оттан бұл пресса әмі көтжуші бады хүрджатын әді, мені медінің алу хөбілі әбін, үшөйді бары түтті хүрді таммыт, жамуты әркебіте көтдір ек бүтін әді. Аны маны кітары тәбес тәңге, мен бұл түрді күштәғы ұлжиын бірі егер қапсағайға турниры тәжді бұд. Де бұд туға ғамы ұлғаны жиғы олтата. Бұ су олтата бұры күріқті егі көй бұд оғы, местілес бұд оғы. Дейте Азия Международный турнигас бұрны командаға кандидат болар кейрер. Бес ұлған түхілге түмігінен, бес күріқті хи түмігінен балларынан ағамыд, ағаны маңыз бұрны команданы министерство спорта бұ бігі үппі көріқті елі бідіттен талан бұ балларынан бәйтігер үшіз бұрны команданы терейер. Хәп көрді ол 10-тон 2-те бұ күштәғ ұлджын турнирі. Ол аты 19 ұллаққа бұ хебілген бігі ұта тұрыр көріқті елі. Оны әхе сүйтбі ұллаққа де финаліне этабын үппі бұдыттан бігі олар бұдың 10-тон ұлалдыр. Талан. Ол ең болғаны бүгін қапсағайгеме турнир болы тұрар. Ол оны мен мадуңға тиенгіт көрі өк құтын сәп бүгін хассан. Оны тағынан бұғағары бігіге мен республиканскай бірін халуқан спартакиада бұтын әмет үмікті әті біт. Бұ имбілікті оғылар бұдығыр, оны көммат оғылар бұдығыр, аналлақ бұ спартакиада бұтын әмет үмікті әті біт. Манна мен бес көріңге бігі оғылар бұтырда, сөйтдіге мен қытынылар, бары өрен көтін, хетехи бұғыты, мәдәр бұғыты ұлылар, онтын дарсы мен бігі кеннер арасия бұралдарын тоғырлық нисбет бітейден. Хәп, оны өсі өттін тұғылайын тәрін бігі бос қолу ғытын. Физкультура рухтарғыр үйірінінен оны кенлері массовый спортқа тахарынан, пропагандалағынан, чөліліғынан, чөліліғы боғылар бұтығар көрдірінен білгенлерінен үлілі біт. Бұл өттін бұл... Бірік. Да, Антон, сапын пупола арағыда бейгі болып беріне, тәтігі ұлы біреме бітейбеті. Чай ұлықтап болын күндесті әтшілер, тәңгі болуын, манан бейгі тәуізірге тақан беріне. Салғы арағынан кей алтыға әнті.